Auditores, auditrices, salvete, benevenistis. Hodie episodion huius seriei cui inscriptio est satura lanx, dicabo pronuntiationibus vel modis enuntiandi linguam latinam. Nam saepe interrogor, de pronuntiatu meo, seu de pronuntiatione mea, et saepe interrogor, quae sit optima pronuntiatio linguae latinae, quo modo pronuntiare debeamus? Vel sitne pronuntiatio quae praestat ceteris, sitne pronuntiatio quae melior est quam ceterae? e che responsum meum. Bene, lingua latina quae ut scitis non dum mortua est sed aduc vivit, aduc usurpatur, aduc loquitur, habuit longissimam vitam. Lingua latina nata est tempore romanorum, Sed post finem imperii Romani vixit usque ad nos in hoc tempore longissimo in hac saeculorum serie multa mutata sunt bella facta sunt commigrave runt populi religiones natae sunt ut religio christiana scolae institutae sunt multa quidem facta sunt non modo hoc sed homines qui lingua latina utuntur et usi sunt non tantum in uno loco nec quæ tantum in imperio romano sed in multis locis habitaverunt et habitant Iam tempore Romanorum nonne fuerunt provinciae Romanae, fuit quidem imperium Romanum, et fuerunt provinciae ac coloniae. Ergo lingua Latina natura sua semper varia fuit. Varia fuit quod attinet ad locus, ad loca immo, nam in varis partibus orbis terrarum usurpata est varia est quod attinet ad tempora nam multis saeculis multa per saecula usurpata est et aduc usurpatur et varia est etiam genere hominum et cultu hominum nam uh, saepe adibuerunt linguam latinam et plebs et optimates et magistri linguae latinae et sacerdotes et vulgus ergo lingua latina semper varia fuit at, quod attinet ad tempum ad ad tempus ad spatium seu loca Et quod atinet ad genus hominum seu ad genusum dicamus ergo lingua latina semper gavisa est et aduc gaudet maxima varietate varietas est et varietas fuit et est etiam in modis enuntiandi linguam latinam linguam latinam pronuntiare seu enuntiare ergo vari fuerunt ac sunt modi enuntiandi linguam latinam quorum notissimi clarissimi sunt pronuntiatio restituta sive classica et pronuntiatio ecclesiastica sive ecclesiae sive italica Pronuntiatio quae dicitur restituta conatur ad imitationem accedere eh, pronuntiationis Latinae saeculorum classicorum. Hoc est saeculi quo eh, vixerunt Cicero et Caesar saeculi aurei, ut aliqui dicunt ergo latinitas classica sive aurea sive uh, lingua caesarit caesaris et ciceronis uh, cum restituatur enuntiatur pronuntiatione illa restituta seu classica in pronuntiatione classica dicimus exempli gratia caesar niger vale ergo littera che ge semper sic pronuntiantur che ge uh, diptongi pronuntiantur non dicimus caesar seu caesar dicimus caesar poena caelum et littera v et u semper uno modo pronuntiantur u uale salve uh, nescio uh, vivat lingua latina. Ergo haec de pronuntiatu, seu de pronuntiatione restituta. Ergo pronuntiationem restituta restituerunt philologi et viri studiosi qui scriptis lectis inscriptionibus examinatis et grammaticis antiquis etiam lectis putant et put averunt tali modo linguam Latinam enuntiatam esse tempore Ciceronis ac Caesaris. Ergo pronuntiatio restituta conatur quam proxime accedere ad pronuntiationem, saeculi aurei. Pronuntiatio autem ecclesiastica, seu italica, nata est uh, post finem imperii Romani et viguit aetate quae dicitur media praesertim in ecclesia, in ecclesia cristiana et catholica. Per multa saecula lingua ecclesiae catholicae fuit lingua latina. Et, i, et textus sacri, biblia, etiam conversa est in linguam latinam. Et sacra missa, sacra saeculis praeteritis, proferebantur lingua latina sacerdotes catholici loquebantur latine et etiam vulgus etiam fideles etiam homines qui sacra petebant plus minus ve intellegebant linguam latinam pronuntiatio ecclesiastica paucis in rebus differt a pronuntiatione restituta exempli gratia littera che g ante vocales aliquas enuntiatur c g exempli gratia non caesar sed caesar dicimus pronuntiatio ecclesiae adibita caesar celum quia littera che ante e i Vocales enuntiatur sono CE et etiam GE. Ergo dicimus NIGER dicimus CESAR dicimus CELUM. Etiam diptonghi non enuntiantur. Non dicimus CAESAR sed CESAR. Non dicimus POENA sed PENA et ITAPORRO. Et littera V et U sunt variae non semper u pronuntiamus ut in pronuntiatu restituto sed v vel u cum littera consonantis instar est enuntiatur uh, enuntiatur v sic ut salve cum autem uh, littera fungitur more vocalis enuntiatur u sicut uva ergo discrimen inter u et v haec de pronuntiatione ecclesiae ergo um, pro diximus de pronuntiatione restituta diximus de pronuntiatione ecclesiae sed multae alia erationes enuntiandi linguae latinae et fuerunt Et sunt. Hodie aliter linguam Latinam enuntiat homo Gallus, homo Britannus, homo Germanus, homo Italicus, vel Italus. Exempli gratia Britannialiqui dicunt Caesar, Caesar sic. <laughs> et uh, Galli dicunt fortasse Caesar et uh, Germani Caesar, Caesar sic. <laughs> et uh, Poloni Caesar uh, Caesar ita credo. Ergo vari sunt modi enuntiandi linguam Latinam et nos qui latine loquimur saepe audimus varias enuntiationes linguae Latinae. Ergo estne pronuntiatio quae plus valet quam ceterae? Estne pronuntiatio bona et pronuntiatio mala? Mea quidem opinione non est. Omnes enuntiationes de quibus dixi sunt validae, valent, sunt rectae. Nam Aliae pronuntiationes ad alia tempora, ad alia loca, ad alia genera hominum pertinent. Exempli gratia, si recitamus uh, scripta antiqua, possumus eligere enuntiationem restitutam, si recitamus exempli gratia Ciceronem. Si legimus... Bibliam Sacram possumus secundum pronuntiatum Ecclesiae recitare, sed non necessae est. Ergo pronuntiatio bona non est, fortasse pendet ex circumstantis, ex contextu, cum cano carmina Latina Sacra utor pronuntiatione Ecclesiae, Quia ea carmina nata sunt in ecclesia, et sic canebantur. Cum recito uh, auctores classicos, utor pronuntiatione classica. Neque necessae est sic mutare pronuntiationem. Nam scopus noster, finis noster, non est nescio sequi enuntiationem aliquam. Scopus noster est linguam latinam discere, scripta latina legere, atque inte legere, et communicare et colloqui cum alis hominibus qui linguam latinam usurpant. Ergo mea sententia omnes pronuntiationes aeque valent, Et pronuntiatio quam elegimus debemus eligere primum quia nos delectat. Dein quia congruit cum contextu nostro. Exempli gratia ego um, pronuntiatione quadam mixta utor inter restitutam et ecclesiasticam. Nam Restitutam sequor plerunque, sed discrimen facio inter litteras V et U. Cur? Quia mihi magis placet, et quia clarius videtur, facilius mihi videtur. Cum doceo Tirones, mihi, mihi placet uh, perspicuitatem sequi, mihi placet, clare perspicue plane enuntiare. Sed ergo, tibi est eligendum, omnes pronuntiationes valent. Lingua Latina est res viva, et in dies mutatur et semper mutavit. Ergo noli tempus terere in enuntiatione eligenda. Elige! unam elige aliquam et si voles postea mutabis quia licet etiam mutare enuntiationem non tam varia sunt. satis facile est est intellegere omnes enuntiationes si usu exercemur in italia in scholis italicis Semper fere ad ibetur pronuntiatio italica seu ecclesiae in interamericanos exempli gratia saepe ad ibetur classica nisi apud catholicos vel scholae catholicas. ergo magna varietas est nihil est omnino pravum vel omnino rectum Placet varietas et possumus eligere. Quid putas de hoc? Et qua pronuntiatione uteris? Cupidassum skiendi ergo scribes sivis commentarios.